tänast päevast siis natukene lähemalt, et täna toimub mingi Vitamin Valley kampaaniaga seoses mingi filmimine, mida siis mind kutsuti sinna seda filmiaks ja see on siis seotud lumelauasõiduga, et sinna pidi kohale tulema Eesti kõige parem lumelauatur ja siis mina olen kõik see, kes seda kõike siis purki võtab, et ka kunagi mina ise sõitsin lumelauda, aga see oli väga ammu, nii et ma pole mingi 5 aastat vist laua peale saanud, et eks täna näe, kas mul on see sõit meeles või ole. Et kõigepealt siis ma pean oma mäeriided üldse üle sõitsima, et ma seal lumelaua peal nagu lumelaudur ka natuke välja näeksin. Et teksadega sinna ei lähe. Ja siis juba hakkame mäe poole liikuma. Minul on endale hästi suured ootused, ma juba tahaks midagi lahedat filmida teha, et ma arvan, et tänane päev on parim võimalus mingi lahe video kokku teha. Nii, ma ei tea, kas ma näen nagu lumelauduri välja. Ilmselt ma näen rohkem lumelauduri välja, kui ma tegelikult olen. Aga siis riid on olemas nüüd. Ja ma natsin tegelikult teile ühte asja veel näidata. Et sealselt tänase päeva jaoks ma rentisin sellise asja nagu GoPro Karma Grip. See on siis kõige uuem GoPro Hero 5 ja siis selline stabikas. Eks siis sellega saab teha niimoodi, et pään tööle. Ja siis põhimõtteliselt filmin ühte kohta. Ja siis kui ma liigutan, siis see kaamera on kõik aeg stabiilne. Subscribe! Kuhu hüppete? Toru või sinna tuurde või? Sõidad järgi või? Ma võin järgiselt teha. Video on filmitud, siis nüüd me mõtlesime, et teeme ise veel paar sõitu. Aga jätkame videot sealt, kus poole leie, eks täna on pühapäev. Reedel käisime siis lumelauda sõitmas. Ja siis ma mõtlesin, et ei jäta ainult videot sellega, et filmime veits juurde see vlogile. Täna on aeg ka igast asju teha, aga kõigepealt lähme trenni. Kuhu trenni, seda ma isegi vist teada. Väike plaanide muutus, et kuna me avastasime, et me läheb päris kiireks, siis lähme hoopis Gymlecosse ja sinna uuemasse Mustamäele. Aga kõik on ikka sama seljatrenn ja vaatame, mis saab. Olemegi trenniga pihta hakkanud siin Gymlecos, et esimene harjutus on lõuatõmbel. Ja Karinile siis leiutasime sellise abistava variandi, et panime kummid ka. Lihtsalt kui ei jõu enda keha rasvuse teha, siis on väga hea sealt alustada. Ja ise ma teen siis siukse neutraalse haardega. Üks asi, mis aitab kindlasti mul parema tunnetse saada harjutuses on see, et ma tõmban kangi, et ma ei tõmba ennast sinna juurde, vaid ma just tõmban ennast sellest eemale. Et siuke väike vahe suureneb, kui ma siin üles jõuan. Karin ka praegu, ta mitte ei taha minna sinna juurde lõuaga, vaid ta tõmbab just eemale ennast sellest.
nii teine harjutus on siis kangi tõmbed siin, et täiesti võibolla üks tavalisemad harjutus üldse seljale. Et kuna meil ei ole mingi kindlat kava, siis lihtsalt kuna esimene harjutus oli ülevalt tõmbed, siis mõtled, mis tahaks järgmisele ja siis ilmselt sa ei taha jälle ülevalt midagi tõmmata, et pigem alt just. Ja siin teeme võimalik puhta tehnikaga, ei hakka väga palju rasvid peale panema, vaid pigem puhas tehnika ja nii, et me ei pea seda vööd kasutama, et kõik jõud tuleb siit keskkohast. Aasta ma põhimõtteliselt ei treenik jalga selle kaitsele tõttu ja nüüd ma olen hiljuti hakkanud uuesti kükki tegema nii-öelda raskuse peale ja mis ma teada sain oli see, et mul lihtsalt selg ei ole piisavalt tugev, et ma suur raskult tõsta ja nüüd kui ma olen viimasel lisanud selle kangi tõmbe sisse, siis see on nii nagu täiuslik harjutus seljale. Kangi tõmbe puhul just see, et te olete ette kalutatud ja teete võimalik puhta tehnikaga, et see samal ajal nii-öelda ehitab seda selga ja muudab ala selga palju tugevamaks, kuna te peate seda harjutust või seda liigutust hoidma. Et tänu sellele on mul ka kükid palju paremaks läinud, kuna mu selg jälle kannatab suuri rasvi. Kolmanda harjutusena me tegime ülevalt tõmbe jällegi, et enne seda oli siis kangitõmme, et natukene variatsiooni pakkuda, tegime jälle teissugus ülevalt tõmbe. Midagi rohkem rääkida ei olnud, lihtsalt masin, teha oma elu natuke huvitavamaks, kasutada erinevad masinaid. Ja nüüd neljanda harjutusena siis teeme sellist hantli tõmbe ka variatsiooni, et kui muidu on kõikide lemmik on ühega ka hantli tõmme, aga see võtab palju aega, sest sa treenid kahte kätt eraldi. Siis täna meil on natuke kiire, ning me teeme siis kahe käega antli tõmbe. Ja siin on ka veel üks nipp, kuidas me nii-öelda rohkem selja ära isoleerime. Me paneme ennast seina vastu, et see võtab ära kõik sellised abiliigutused, mis me hakkame kehaga tegema, et me hoiame keha täiesti paigal, et siis maksimaalselt selja last isoleerida. Siin kohal ma tõmban siis ka selle video kokku. Loodan, et teile see vlog meeldis. Kui meeldis, vajutage subscribe nuppu. Söö kana. Järgmise korrani. Tšau!